Van Putten a konkluí ku si e sekretario di Estado no ta dispuesto pa rekonosé i diskutí e problemanan serio ku ta eksistí na Sint Eustatius ku representante elegí pa pueblo, e no ta mira ningun motibu pa partisipá den loke el a deskribí komo un fachada. Konsehal Van Putten a kritiká e bishita aktual di sekretario di Estado Eric van der Burg na Karibe Hulandes, spesífikamente e trato na Boneiru i Sint Eustatius. E ta señalá ku na otro islanan e sekretario di Estado lo reuní ku Parlamento, miéntras ku na Boneiru i Saba e ta reuní ku Konseho Insular. I na Sint Eustatius e reunion ta limitá na Kolegio Ehekutivo so, ekskluyendo e Konseho Insular. Van Putten ta kere ku esaki ta forma di plania bishitanan ofisial pa presentá un imágen selektivo i evitá enkuentro ku hende ku lo papia tokante e problemanan real. El a enfatisá ku e Konseho Insular komo organismo elegí pa pueblo mester wòrdu tratá ku rèspèt. Ademas Van Putten a ekspresá satisfakshon pa e transferensia di Fort Oranje pa gobièrnu di Sint Eustatius, un desaroyo ku ta na armonia ku un moshon di su mes di 2022. No opstante, e no lo asistí na e seremonia, deklarando ku su pueblo no a elegí e pa seshon di potrèt i seremonia simbóliko. El a konkluí ku si e sekretario di Estado no ta dispuesto pa rekonosé i diskutí e problemanan serio ku e representante elegí pa pueblo, e no ta mira motibu pa partisipá den e loke el a deskribí komo un fachada.